Copot, lepas. Depan nggak strike ya. Aduh, asik nih. Oke, start lagi ya. Jangan lupa subscribe, share, dan komen ya. Semoga apa yang terbaru di channel saya masuk notifikasinya guys. Waduh, strike oke lah. Oh, kita juga ya. Wih, berat guys. Waduh. Ya, gitulah. Berat juga. Ini ikan buntal ini satu. Lagi guys ya. Lancar lah. Pokoknya kamera kita tembak. Oke, teman-teman udah merapat nih. Strike stana. Hah? Oh. Janganlah kayak gitu guys. Strike lagi guys. Depan. Teman-teman pada merapat semua ya. Bertahan aja di sana, Mandan. Datang juga dia. Halo guys, itu teman kita ya. Silahkan cek videonya. Apa namanya guys? Channelnya? Oh, Tristan Batimanai. Oke. Ya, teman tuh ikut mancing juga, ikut-ikutan sih. Itu apa itu guys? Kita cari ikan yang besar. Agak kasar ya. Itu lempar aja sama semandan itu. Besar ikannya. Kemarin dia lepas. Lepas bro. Kalau tidak naik langsung pulang. Langsung kita panggil ya bang itu, ayo pulang, udah malam. Karena udah malam. Beda dengan sarung pompo ya. Kayak kompoy. Try guys ya. Kurang ajar. Strike ya guys ya. Itu pakai umpan guys. Mantap.
Waktu belit dia kasih situ. Lama kita bermain juga. Kayaknya bisa hancur kompoiku ini. Ya, iya, iya. Citi guys. Kentuna. Tongkol ya. Aduh guys. Mantap, mantap. Ini dia guys. Mantap. Lumayan ya. Ya, ikan tongkol ya. Ini namanya ikan tongkol. Waduh, jangan salah-salah bilang ya. Iya, ikan tongkol. Jangan kayak Nanti- seperti presiden. Nanti terbilang. Ikan kontol. Ah, ini teman kita ini. Tadi main puber lepas, putus. Oke guys ya. Oke. Kita coba bermain lagi. Oke.